Nibo ia a·gilsako an·ching namknike donganichide gimik kamode cholina gita man·ja. An·tangni man·gnina an·ching rikna gitaba nanga. An·tangni man·gnina an·ching dakgrikna gitaba nanga. An·tangni man·gnina an·ching sanana gitaba nanga. Apsan daken an·ching A·chik jatba an·tangni gamna an·chingba dakgrikna gita nanggen, sanana gita nanggen. Da·alni bako anga darang maibani giminba aganjawa. Indiba bang·a manderang social media-o uko jing·jing amo. Saoba dingtange ra·enga, saoba dingtange ra·enga, saoba dingtange chanchinga, saoba dingtange chanchinga. Badiabarangni aganako talatakoba saobarangde ma·sichakna gitaba man·jaenga. Indiba da·alni bako anga na·simang sakantina uiatenga, aganatenga. Je council dongachim, ia council an·ching A·chik jatna bilongen, bilongen, bilongen gamchatane. Aro ia council-na an·ching dakgrikjagenchim ong·ode, bilongen namjawa, mikkangchina. Direct short aganatenga, bilongen gamchata, bilongen namgijani a·sel ong·gen. Ja·mano ia council maiba problem ong·genchim ong·ode. Indiba namen niatgenchim ong·ode an·ching ia council-kode balana krai nikjaenga. Maiba dake niatgenchim ong·ode council-de badiaba chasongode, badiaba somoiode bi·grugenkon. Ba dingtang dakgipa system-o sokbagenkon. Ia council-ni ning·aosa an·chingni dingtang dingtang songnoko, area ge·prakko, nokmani, mo, nokmani bil donga, mo, area ge·prakko. Ua a·ako ra·sekani, ua a·ako nirokani, ua a·ako skating dakani, ua gimikni bilan nokmani jako ong·a. Aro ia council problem ong·genchim ong·ode, maiba a·sel ong·genchim ong·ode, nokmani bil ba nokmarangba gimanggen, ba nokmao bil dongjajawa. Skangni chasongo ba songnokode an·ching nokmako bilongen dal·e ra·a, nokmao bilongen bil dongani gimin nokmako dal·e ra·a. Indiba da·oni chasongode an·ching nokmakoba indakpile maiba ong·e ra·angjaenga. Indiba nokma jensalo dongjahamanode, unode an·chingni a·a patta ba a·a ba an·chingni gamde sera bera ong·aino. Sera bera ong·aino. Uni gimin, ia council-ko ripinganide an·ching A·chik jatna bilongen sona rongsa gitasa ong·a. Aro manderang maiko agantoka, da·o Dr. Mukul Maengba mix ong·a. Iaba jat mix, uaba jat mix. Ia so·so jingjing ong·gipao an·chingara jat mix-ni giminde an·chingara nanggrikjaenga. Biade pagipa gipin jat, bia ma·gipa gipin jat. Uni bidingode an·chingara dakgrikjaenga. Uni bidingode an·chingara nanggrikjaenga. Indiba, council-ni CEM-de, name dake niatgenchim ong·ode, ba agangenchim ong·ode, A·chikrangni raja gitasa ong·enga. Uni gimin, A·chikni rajako songna gita, pakka totally A·chik ong·na gita nanga. Ia indakgipa type-osa dakgrikenga. Da·ode, badiabarang agantoka, a·bachengon saoba agantoka mo, matchu jensalo guario napjok maiba dakjokmana uko maiba ka·ana dike dakana inemina. Iaba na·songni chanchiani mistake ong·a. An·ching a·bachengon ukoba nanga, ukoba dakgrikengachim. Main problem-ara maia, council-o an·ching gipin jatko chakatna gita man·jawa ingipa niamko da·ona pass ka·na gita man·kuja. Uade dal·dalgiparangni simsakjani a·selosan ong·aia. Da·ode, uni a·selo je jatba chakatna gita man·a. MLA-rangde ong·aia, uade jeba general-sa, uade jeba chakatna man·a. Indiba ia council-de A·chikni mangmangsa ong·achim, ianode right dongjachim gipin jat chakatna gita. Indiba ua niam dongkuja, uni a·selo je jatba chakatna gita man·enga. Indiba kattade uasa, saobarang agantoka a·bachengon chakatna on·na gita nangja inemina. Uade gimik Garo Hills-ni A·chikrangni dos ong·ja. Gimik Garo Hills-ni A·chikrangni gimikde namnika ong·ja. Gipin jatko chakatna, ian dake skani dongja. Indiba, skani dongjagenchim ong·oba badiaba area-o, gipin songrango, sawa sawan seoke gipin jatrangko man·gakataia. Uara maini a·sel, an·ching A·chikrangni majority ong·jani a·sel ong·aia. Da·ode mai dakana, niam dongjani a·selo je jatba chakate man·gipa man·enga. Da bini MDC ong·ana, bini member ong·ana, darangba sko saja, mai daken bil dongja, uko salrikna, uko ra·rikna. Indiba maini gimin da·o dakgrikengana, iade CEM songani bidingosa ong·a. Maina CEM-de MDC kakketoni raja gita, boss gitasa ong·a. A·chik kakketoni. Uni gimin, sason ka·na bil man·batgipade uan, aro raja ong·ani a·selo, an·chingara maikana jattangko seoko nambata ingipaosa an·chingara dakgrikna nango ga·ake. Da·ode mai dakana, kattade uasa, an·ching Jensalo maiba dakgipa a·sel ong·genchim ong·ode, dal·a a·selsaniba janggi gimagen, maiba a·sel dal·a ong·genchim ong·ode, an·chingara maina dakgrika? We want justice, we want justice, an·chingara justice-na dakgrika. Indiba kattade uasa. Chona chona mistake, chona chona gualanikon an·chingara mai dakana, ukon an·chingara simsakna, handle ka·na, nirokna, champengna, ripingna changja. Indiba, je dal·gipa obostaba ong·bo janggitangao, je problem dal·gipa create ong·bo, ua gimikan chona chona gualani, chona chona mistake-onin a·bachenga. Da·ode uni bidingon, da·o ugitan da·ode mai dakana, an·ching da·o ia problem-ba mai dakana, ia chonchongipa mistake, chonchongipa dakgualani, chonchongipa gualaniko an·ching handle ka·na changja, chonchongipa gualaniko an·ching champengna changja, chonchongipa mistake-rangko an·ching nirokna changjagenchim ong·ode, ia chonchongipa a·selonin changsao dal·a obosta ong·gen. Da·ode uni bidingosa ia indaka a·sel mikkangchi ong·jachina ingipa an·chingde dakgrikna nangao ga·akenga. Dakgrikna nangao ga·aka. Da·o jerangan donga mo, chakstapenga, dike ong·jana, dike dakana, dike dakana. Baba, jensalo council gimagen mo, ua somaion nibone, mai dake A·chik jatna bang·a neng·nikaniko man·a. Mai dake, mai daka uno ua somaion na·a ma·sigen. Ua somaion ma·sigen bebe. Tangka bang·gipa, man·e cha·gipa manderangde dal·e ra·jawa. Indiba an·ching middle class-ni manderangde mo, ki·sang mikkang chanchina bilongen nangchongmota. Maina knalo bi·sa di·sarangna chanchina nanga. Da·o an·ching A·chik jat ong·e a·songtango dongna gita a·akon man·jaengjok, nokkon man·jaengjok, chanchiate nibo. Kna ambilsa nang·ni angni bi·sarang donggen. Uarangse, uarangna an·ching chanchijaode sawa chanchigen? Uni gimin an·chingde dakgrikna nangaode ga·aka. Uni gimin ia bebe gita an·chingna bilongen gamchatgipa ong·ode, hai majority ong·e an·chingba dakgrikna. Hai majority ong·e an·chingba ua kamko ka·na. Jeakode an·chingni council-ko an·ching ripingna gita man·gen. Ia council-ko an·ching nambate chalaina gita man·gen. Jedakode an·chingni A·chik a·song re·baenggipa salo mamung a·sel problem mamung dal·a neng·nikanirangko man·jachina. Angade iasan na·simang sakantini iakon uiate an·tangni ma·sianikode. Da·o an·ching iarangko simsakjagenchim ong·ode, an·chingni Garo Hills chibnang, Phulbari side, Phulbari area, uarango maike ong·eachim, an·chingni all Garo Hills ong·gene changsao. Chibnangchi re·angbo na·a. Na·a sason man·jawa. Na·a on·chide gisni gita dingtangaigen. Maina gipin jatsa chibnangode bang·jok. 20 ba 30 percent ong·sanjok an·ching A·chikrangde. Kna ambilsal maiba ka·e, an·ching A·chik jatna ba Garoland-na an·ching dakgrikgenchim ong·ode, gimikna bate an·chipari nikna nangbatgipade chibnang area Phulbari side-an ong·gen. Sawa ma·sia, ua biapko kna ambilsal an·ching Garoland-na dakgrikgenchim ong·oba, man·ama man·jawama. Neng·gnok, ua apsan daken, ia an·chingni all Garo Hills-ba, ian daka obosta, da·o an·ching simsakjagenchim ong·ode kna ambilsal ian daken ong·gnok. Kna ambilsal council gimagenchim ong·ode, na·a an·tangni gamkoba angni nikangna man·jawa. Jeba re·bae nang·ni gamko ra·sekna gita bil donga. Uni gimin da·o an·ching dakgrikjagenchim ong·ode, an·chingna bilongen late ong·gen. Namjawa ja·mano. Uni gimin an·ching hai, an·ching chanchie majority ong·e, jerang dilgiparang dongachim, uarangna an·chingba jakko on·na support ka·na. Aro bilake kamko ka·na. Iasan angni na·simang sakantini uiatani, A·chik a·song, tangmangchina.